pore chini NC sir kunu protibad khaini bagwi no IPFT tini nirmul wngkha na ble. Tabuk nong ta tabuk chini assembly o IPFT songdari montri wng tongkha na ble. Ek somoyo chwng noi jona ni bising chwng aat jona chini fitting phai chini Mongol Babu or tongo bortoman. Ang nije bo ani kok hinkhe khe mo. Bikas nangni nwng tani buphayo. From the beginning tabuk niya dada 20 22 ta bosor 25 ta bosor romwi Nini election agent se ang sibla nini election agent. Gita Debbarma ni election agent se ang. Mane abo simiya, abo no kari phano bo bai family goto relation. Abo jat kaisa mane gusti kaisa achaile aswk si. Hingke aswk phailaimani tabuk chwng nwng baro politics kok. Politics ya. Tabuk norok, tabuk CPM lo tamo, CPM lo tamo. Donpur. Boxanagar ebong Donpur chwng CPM ni din sayo. Boxanagar ebong Donpur o jaga tabuk election ni hawa wngwi tongo. Chini supporter rok da kuwagwi thangno political bai bias khaijakno. Ha, chini to chini Maharaj Delhi o Amit Shah bai se achuklai tonglai. Khna de abono. Abo sanaya. Nwng chwngno khna di. Nwng chwngno thani chini Delhi ni je julijak tongmani. Abono ensure khlai ri thani. 5 tarik tong khuble, tini matro 30 tarik siko. Modi ji sign tongo, phaidi nor thansa khe. Na chwngbo thanka ble. Khati jak tongo ni lali kok phunuk ani kok khe mono. Borok judi rinani hingkha khai. Ani kok kai nwng rinani kai aswk lewi tongo. Aswk lewi jak tongdi. Nwng ridi, chwng Delhi o sitting aswk malai kha. Doti fill up khaidi. Bong leader bai malai tongkha. Chief Minister, fill up khaidi. Bongni ko Assam ni Chief Minister Himanta Biswa Sarma bai malai kha, bo phaidi. Chwng salai kha. Delhi malai kha. A K Mishra bai kok salai kha. Jotono paikha. Phaidi wngnai, tangwi le tongba. Bo jaga le tong. Tangwi le tong. Abo to nini draft complete. Draft jotono complete. Draft to jotono complete. Omono tabuk ani kok hingkha kai. Norok ko khaidi je pressure norok. Chwng to pressure create no khai tongkha. Nongni torof theke kintu BJP ni torof theke, Jonojati Morcha ni torof theke tabuksa porjonto Delhi o pressure create khai hwnwi chini thani kun proof kwrwi. Khaiya ko norok. Norok minister no thangwi khaidi ta. Sudu jonojati leader rok thangwi sana nangnai. Norok khaidi, norok khaidi. Dada. Chini demand khai no bar jonojati leader rok thangwi sana nangnai. Debbarma deputy CM je chini tribal leaders rok khai sapaimani. Saka bo. Se nini Tiprasa rok bono Tipra Motha phano wngthung, IPFT phano wngthung, obo to chini dophani bagwi nangmani kok. Abo ko yako. Abo rokno release khaina nango. Bidhan Sabha phano hindi chini Tiprasa ni kok sajakna nango ta. Tiprasa BJP. Ulta message sab tongo sab saima. Motha rokno ta khaidi chwng tongo hinna sai tong sab saima. Tabuk 30 ta tongmani 50 ta seat. Abo to, abono khaidi hino se, khaidi de. Chwngno khaidi de, chwngno abo khaidi de. Khainai chwngmo. Chwngno khaisi de. Modi ji tongo mane jotono. Acha, my dear brother, te kaisa kok ang miya bo ma saka ta. Welcome khai tongo, chini abo chini sitting most welcome. Chini montri tabuk kaitham khatijak tongo tabuk. Bongni department bo khatijak, montri bo khatijak, montri bo jotono khatijak bongni. Chwng montri ni lubya. Thik ase. Ai Gita tongre de. Tongre de. Chini banta jodi khatijak tong hwnkhe. Borokno chini borokno mane chini kok ya kai chini chubana nang. Somporke nwng tamo sana muchung sadi. Songbidhano je tongmani. Obo to Songbidhan article. Songbidhano je tongma 2 by 3 ble, article 2 by 3 ble. Obo to article 2 by 3 ble. Ani kok khai Bharat borso ni onek jaga kwtal kwtal state khaikha. Songbidhan ni bising tongkha khe kono chwng bo wngya. Apoti kwrwi na ble na Greater Tipraland ni apoti kwrwi na ble. Na, na, Songbidhan ni bising twi thangkhe to mo to norok to India ni Constitution bisingo India ni ei je China o kagwi thana, Pakistan kagwi thana saya ble. India ni bisingo tongwi norok Modi ji bo sao wngnai, rinai. Aboni bagwi norok tok khai tongo. No, no, rinai hinwi saka. 5 bosor IPFT ni rinai, rinai hinwi aswk kok khaika. Tabuk bo chwngno sai kok rinai hinwi. Tok khai tongle norok. Delhi phaidi, ya kok khaidi hinwi. Maharaj bai, Amit Shah, buphuru rinai norok. Tok khai tongle. Norok buphuru rinai sadi chwngno. IPFT sanliya ble ata. Aboni bagwi. IPFT Tipraland sanliya. Tripura bro, Tipraland sanliya ble IPFT. IPFT Tipraland sanliya ble. IPFT tabo Tipraland sani o sikango. A K Mishra bai malai phuru boro memorandum rijak. Boro memorandum. Shukla Charan memorandum rijak. Tabo sanliya boro. Tipraland ni. Eh, dada, nwng samani abo thik. Chini NC sir kwthang tong phuru. Bono gana twi no. Jodi agreement wng thang ang ya kai somoi tong ble. Chini kuna apoti kwrwi. Chwng a dino press meet khai sanai chini borok rokno BJP no vote didi hinwi. Kintu kaisa no condition chini minister chwngno offer ri lab kwrwi. Department amtwi rina obo offer lab kwrwi chwng minister sanya ble. Minister sankhe chwng agino hap tamo. Chwng block chairman chwngno offer rijak. Chwng thangya ble. Chini kaisa no dabi abo khe Greater Tipraland nwng agreement khaidi bas. Hambai wngkha. Hambai, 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 hambai. Nwng nije picture bo chini Delhi ni Amit Shah bai malai je demand tongmani. Je wngkha khe A K Mishra malai kha, A K Mishra ani ekjon friend ahai. Ang A K Mishra bai tabuk poito char bai meeting khaikha, Guwahati khaikha, Delhi o khaikha. Ha, ikha Mister Sandeep. Bo bai ang malaikha onek bar. Ha, Amit Shah tini no satun, tini agreement khaitun, khana khaina ba, tabung sadi. Ani tabung no Delhi thang painai. Ani kok chini MLA sir saman kok. Delhi tabuk tamo sadi, wngnai, wngnai. Omo wngnai, wngnai hinwi sao. 5 bosor. IPFT no 5 bosor. Juli rimang, o saka o khasi juli rimang, rinai, rinai saimang, 125 amendment rinai. Nini special tamo IPFT ni, IPFT ni field nosto khai rikha. Na, na. Ang sama khai rikha. Ani buphayo, ani buphayo. Ang belai proud feel khai do, ani buphayo montri. Kintu tabuk no, being a minister, being a tribe of welfare, belongs to tribal community. Tabuk khaitu ta. Nwng tabuk Tiprasa rok je da. IPFT tong tongo sorkar o. Create khaidi. Create khaidi. IPFT tong tongo. Chini dabi no bad sini. IPFT ni dabi no phano ridi. IPFT je Tipraland san tongmani abono phano chwng oro chini assembly o tisa. Borom rio chwng, obossoi borom no chwng. Bubagra no borom rio na mwsang obossoi. Bubagra no jothesto borom rikha, chwng no borom rio. Tabuk chwng hai Tiprasa jara kwrwi bono bo borom rio. Ako Bubagra chwngno CPM no to, CPM no to compromise khai mano to. Thik ase ba? Je baba norok CPM ni lorai khai songram CPM no harina bagwi no chwng joto kisu chwng norok bo lorai khaikha, chwng bo lorai khaikha. Nokni uddesho, chini uddesho joto thansa ya. Tar mane tabuk chini bubagra message riya kho musuk si kok le. Bubagra green signal likhai to khanan simi norok chwngma. Thik da? Nwng paikha na ble, tabuk sasuana. Gai tabuk chwng bo naio, norok bai chwng thansa khai samung tangnani. Norokni banta chwng montri kaitham khatijak tongo. Norok buphuru se phainai sasirimo. Montri to miyano Podolochon bo saka JP Nadda hai khai ta. Nahi, bo actually mo to nokni banta khatijak le. Department bo, miya department mano bagwi rikha PWD, senior, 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 senior ni bising to ano, senior bo. Chini MLA, MLA ni bising chini senior ni bisingo senior hwnkhe nwng se joto. Ena ani kok hwnkhe mo. Manipur ni to nwng sai mano. Manipur. Hwnkhe Manipur o joto rajnitik dol jokhon te CAB ni andolon khai phuru saka, chwngno inner line permit ya khe chwng te BJP khailiya. Inner line permit ma ri rikha. Tabo ano oro Tipra hani chini aswk somoisa chwng songkha gorsi tongo, songkha logung thangkha. Sara 1300 bosor raja rajotto khlaikha. 184 jona rajotto chakha o ha chini songkha logu wngmang, wngmang, wngmang. Hwnkhe chwng tabuk separate state nang tongkha. Mongol Babu hindi, oro chini Gita hindi, oro chini Horendra bo hindi. Chwng jotono nwng ang jotono no ha. Rajani je khana khana ba. Joto, joto, joto tabuk chwng si. Norok koyek jona, norok koyek jona. Nwng to minister se nang ble. Nwng minister tongnai. Kintu norok soi jona, sat jona. Tini no sadi, Greater Tipraland ni khe chwng BJP tongliya hinkhe khe no wngkha ble. Chwng MDC rokno phaidi ya. Norok no khori rina ba, phaidi. Chini je nangma to chwng norok no sao, tini no sao, Modi ji sirina ble, Modi ji sirina. Separate state kai Bikash Babu chief minister wngkha, ani kono apotti kwrwi. Bikash Babu chief minister wngkha, ani kono apotti kwrwi. Modi ji sai tongo, kintu phaidi hinai. Modi ji no bo chwng saka, memorandum malaikha, chwng Amit Shah bai malaikha, A K Mishra bai malaikha. Raja no chwng se jottoni borom rio. Hingkha kai raja no khna de. Nwng minister mangla khamo. Nwng minister MLA man pore nwng raja malaikha. Tini Rampodo maliya, tini Pramod Reang maliya. Bubagra no tini oino maliya, kendo nwng raja malai se nwng kendo minister mano. Eka mangla khamo. Bubagra no raja ni asibad tongo nwng minister mano. Are, bubagra to bubagra no. Bo jotoni bagwi bubagra. Obo osikar khai raja no kebo hamya. Bubagra to bubagra, jotoni bagwi bubagra. Jotoni bagwi na. Abo tobo phano ta bubagra ni asibad ni thani tongo. Tongo, tang kri tongo bubagra. Aboni bagwi no nwng bubagra ni asibad tongo. Bubagra sini bubagra joto. Dara nong thani bo bubagra na sini asibad tongo. Acha, tabuk chwng bubagra ni se, chwng to bubagra ni se warrior mane bini bwsa. Tabuk 2000 Boxonagar bai Donpur. Omi homi se bai kok salai tongo. Assembly, assembly. Constitutional solution ni bagwi tabuk. Tamni close, closer, closest ni environment nango. O close, closer ni environment no chwng srishti khlai BJP ni oroni neta no badwi Delhi ni bo sai tongo rinai, rinai sima. O thokai man, thokai man, thokai jak suka chwng. Aboni bagwi no putu chaliya chwng tabuk. Sini suka borok no. Baka Delhi o thangwi. Juta patla ui thangka, juta patla ui. Chini Tipra Bhavan no thunai rok poino sera saka no nugui. Man kha kai Tipra Bhavan no poino sera saka. Tabuk te kaisa chwng kha. Sele ka chwng bo thana chini ata. Chini ata baya. Dophani bagwi chwng dirgo din samung khaikha. Chini thwi rwui, bokong rwui, chini life rwui chwng onek kisu khaikha. Haiphano Tiprasani bagwi khai. Kintu haiphano chini bisingo tabuk environment srishti khaina nango dopha srishti. Aboni bagwi ideology jeta chwng tabuk ma sanmani constitutional solution phano wngthung, Greater Tipraland phano wngthung. Kubui kubui khe chwng deprive wngkha hai se. Chwng deprive wngmani karoni chwng omo ma sano. Tamo khe ani kaisa onurodh no tongnai Maharaj ni thani bo chini ani se senior ata. Tai joto request tongnai je chini bisingo close closer closest. Abo hai khe khai chwng bahai khe chini Tiprasano constitution solution rwi man. Abono tei chwng kisisa kuthuk khe chwng uansugwi chini bisingo understanding phaina nangnai. Abo politically ya hai se. Chini bisingo society understanding phaina nangnai. Ba understanding bisingo no chini political bo haino chwng kaisa understanding bo phaina nangnai. Omo no ani request. Sir, norok tini oro khoroktham malaimani norokni naharmung bai ba kok kwchang Naharmung bolte chini mane personally chwng ang belai khe tongthokha ebong khub khusi. Obo rajnoitik ni phataro. Mo kuno rajnoitik ni bisingo ya, mo rajnoitik ni phataro. Sir, lukurokno obono tei tamo kok kwcharna muchung kisa. Lukurok aboni bagwi Modi ji rinai. Rinani bagwi tong rinai. Aboni bagwi bar bar rinai. Chini khai sing sa Modi ji tamni bagwi rinai. 125 amendment no implement khaijani thangkhe, tamo environment nango. Thik ase, kintu Modi ji close closer abo se environment nango. Environment jokhon phaiya na, aphuru no norokni minister se, norokni minister se tabuk pressure create khaina nango.